إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Бусалба вежарий, сийлахь мархи бутт бу вайн тӀебеанарг. АллахӀ Дала чӀогӀа базбина хила болуш болу бутт бу иза. Иштта бутт бу иза, АллахӀ Дала шен чохь Къуръан доссийна беза бутт бу иза. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من قام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه». И мархи бутт кхаба ма-безза дӀакхаьбнарг мила валахь а, денахь марханаш кхабарца, и марханаш лардан ма-дезза лардеш, буьйсанна а таравихь ламазаш дарций а, тахӀажжуд ламазаш дарций а, марханаш а, АллахӀ Делера йолий сатуьйсуш а, кхаба ма-безза мархи бутт кхаьбнарг мила валахь, боху вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнгара дийна хила долуш долу къинош ша дерриш а, АллахӀ Дала гечдийр ма ду цунна. Бусалба вежарий, и марха бохург хӀун ду те аьлча, иза марха кхабаро беш хила болуш болу пайданаш-м дукха бу, амма царах уггар коьртаниг иза бу-кх, иза АллахӀ Делах кхоьруш хьо вар. Иза АллахӀ Делах хьо кхоьруш вар ду-кх, амма бакъдолуш ялсаманен чу гӀур вац-кх АллахӀ Делах кхоьруш верг бен. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «والعاقبة للمتقين». Хаза хин йолуш йолу тӀаьхье, ирсе хин йолуш йолу тӀаьхье, дуьнен чохь шех кхоьруш хила болуш болчу нахана ю-кх боху. Кхечу аятехь боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, и ялсамане юьйцучу хенахь, цуьнан шораллаш юьйцучу хенахь, цуьнан хазаллаш юьйцучу хенахь, тӀаьххьара йийцина яьллачу хенахь, «أعدت للمتقين», ша кечйина ю-кх и ялсамане а, шех кхоьруш хила болуш болчарна. Цундела АллахӀ Делах кхоьруш хилларг бен, дуьнен чохь АллахӀ Далла муьтӀахь хилла, АллахӀ Делах кхоьруш хилларг бен ялсамане чу гӀур волуш вац, бусалба вежарий, ткъа марха кхабаро хӀун до те аьлча, и Делах кхерар хьан даг чу дала ду-кх цо. «فعمروا أوقاتكم فيه بالأعمال الصالحة». Аса марханаш кхобучу замангахь, аса мархи беттан денош, буьйсанаш, уьш аша ягӀалашний, ханнаш хьолашний, АллахӀ Далла хаза хила йолуш йолу Ӏибадат дарца, АллахӀ Дела хьехаварца бакъдолуш йоккха хӀонс ю шуна иза. Ай бусалба нах, сийлахь волчу АллахӀ Дала хан елла-кх шуна. ХӀо мархи батте кхачийна-кх шу, хӀо мархи батте кхачадарций шена Ӏамал-Ӏибадат дан а тавфикъ делла-кх шуна сийлахь волчу АллахӀ Дала. «فلا تضيعوا هذا الشهر في غير طائل». Эцу АллахӀ Дала шайна дина хила долуш долу хӀара совгӀат, хӀо мархи батте шаьш кхачадар, хӀо мархи батте шаьш дагӀар эрна ма дайалашний. ХӀо мархи баттахь йолуш йолу хан-зама эрна ма яйалашний. «وتفويت خيره بالنوم والكسل والغفلة عن عمل صالح». Иштта хан ма яйалашний наб ярца, мало ярца, кӀадо ярца дика Ӏамалшех. Ай бусалба вежарий, шайн марханаш Ӏалашделашний. «فلا تعرضوه لما يفسده ويذهب أجره». Марханашна цуьнан ял эшор долуш долу хӀума шайгара ма далийталашний. Хьарам долуш долчу хӀуманашех, олуш дерг хуьлийла иза, лелош дерг хуьлийла иза. Бакъдолуш дукхах болуш болу бусалба нах марханаш кхобучу хенахь, и марханаш кхобуш хила йолуш йолу хан зе йойу цара, АллахӀ Далла Ӏибадат дарг хьовсайо цара. Зе йойу цара эрна хила долуш долу хӀуманна, кинош хьежарций а, «وسماع الأغاني», агӀани эшарш ладегӀарций а, «حتى يباشرون الغيبة والنميمة». Цхьаберш мотт эладита тӀехь лелош хуьлу-кх, цхьаберш гӀийбат деш хуьлу-кх, марханаш кхобуш боллушехь. Царна ца хаьа те Делан Элчано аьлларг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дела реза воцу хила долуш долу нагахь Ӏаддучу и вацахь, харцдерг аларх, вониг аларх, вониг леладарх, и Ӏаддучу вацахь, Делан Элчано ма аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и АллахӀ Дела хьашт вац хьуна, хьо меца Ӏанний а, хьо хьагӀ Ӏанний а. Ай бусалба вежарий, хӀонс йоккха зама ю хӀара, хӀонси бутт бу хӀара, хӀонс яккхалашний хӀо баттахь, эцу АллахӀ Далла Ӏибадат даргахь хьолашний мел хила йолуш йолу хан шуна дӀахаийла, шу хан-зама чекхйолуш хилар. «والآجال تدنى», эцу АллахӀ Дала хьо кхалхарна хьуна тоьхна хила йолуш йолу хан хьуна герга йогӀуш хилар хаийла хьуна. «ورب ذي أمل بعيد ومباشر للمعصية عنيد». Мел хир ву-кх оцу АллахӀ Далла тӀе ца верзуш, оцу АллахӀ Далла Ӏеса хилла лелаш верг, ша дуккха а вехар ву моьттуш шен ойланаш, шен хьесап дерг, وملك الموت قد طوى صحيفته, оцу ойлангахь и волуш, и маликул мавт цуьнан тептар, цуьнан Ӏамалш тӀеяздеш хила долуш долу тептар дӀа а чаккха, хӀокхуьнан хан чекхъели хӀинца, хӀокхуьнан хан чекхъели хӀара кхалхо веза ша аьлла, и са оьцуш хила долуш долу малик, и стагана масанна бӀаьрг хьаьжна хир ду-кх иза, масанна цӀеххьана са эцна хир ду-кх цо. فليس لكم من الأعمار إلا ما مضى في طاعة الله. Шун пайдехь хиннарг шун хан-зама, оцу АллахӀ Дала шуна елла хила йолу шун ханах, шун пайдехь ерг АллахӀ Далла муьтӀахь хиларгахь аша яьккхина хила йолу шун хан ю шун, йисина хила йолу шун хан ша ерриге а гӀайгӀа а, бала а хир йолуш ю шун Далла гергахь. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: الصيام جنة يستجن بها العبد من النار. Марха хӀун ду те аьлча, иза жоьжахатен дуьхьало ю-кх иза. Жоьжахатен тарран дуьхьал лоцуш хила йолуш йолу, и санна, оцу кепара жоьжахатен дуьхьал лоцуш дуьхьало ю-кх иза. Абу Умамат аль-Бахили бохуш хила волуш волчо боху, ша Делан Элчане хаьттинера, صلى الله عليه وسلم, Делан Элча, ша ялсаманен чу вуьгур волуш Ӏамал йийцахьара ахь шена. И Ӏамал йича ша ялсаманен чу вохуьйтур волуш сийлахь волчу АллахӀ Дала, и Ӏамал йийцахьара ахь шена аьлча, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: عليك بالصوم فإنه لا عد له. ХӀай Абу Умама, марха кхабахьа тӀаккха, и хьо лаьаш валахь, оцу мархе кхочуш хӀума дац хьуна, элира. Юха боху кхо, шозлагӀа а хаьттира ша Делан Элча, مرني بعمل, ша ялсаманен чу вохуьйту цхьа Ӏамал тӀейиллахь шена, омра дехьа шуьга цхьана Ӏамалца. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, шозлагӀа а элира цуьнга: хӀай Абу Умама, марха кхабалахьний, оцу мархе кхочуш цхьа а хӀума дац хьуна, аьлла. قلت يا رسول الله مرني بعمل, кхузлагӀа а элира ша Делан Элча, дика Ӏамалца омра дехьа шега аьлла. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, кхузлагӀа а элира цуьнга: хӀай Абу Умама, марха кхабалахьний, оцу мархе кхочуш цунах тера цхьа а хӀума дац хьуна, аьлла. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم, цхьана дийнахь сахьабашка тӀегулло элира цо, минбарна тӀегулло элира Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, къамел дан воллура цаьрга. Делан Элча минбар тӀе хьалаволуш вара, цу минбар тӀе хьалаволчу кхоъ ступенька бен яцара. Цхьана ступенька тӀе ша хьалаваьллачу хенахь «Амин» элира Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ШолгӀа ког хьалабоккхучу хенахь шозлагӀа «Амин» элира цо. КхузлагӀа ког хьалабоккхучу хенахь кхузлагӀа «Амин» элира. И стенна ду ца хаьара сахьабашна. Шен къамел дина а ваьлла, шен хутба дина а ваьлла, и охьавоьссинчу хенахь цара элира: «Делан Элча, цхьа тамашийна боху хезира-кх шайна. Амин бохуш вара хьо. Дуьххьара хьалаваьллачу хенахь амин элира ахь, шозлагӀа хьалаваьллачу хенахь амин элира ахь, кхузлагӀа тӀеваьллачу хенахь, кхоалгӀа ступенька тӀеваьллачу хенахь амин элира ахь. И хӀун дара те? Шайна цкъа а олуш хезна ма дацара и тайпа хӀума», элира. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, жоп делира царна: «إن جبريل عليه السلام عرض لي». И Жабраил-малик дуьхьал хӀоьттинера шена. И Жабраил-малико элира шега: «بعد من أدرك رمضان فلم يغفر له». Дала шен къинхетамах гена ваккхийла-кх, ша мархин батте а ваьлла, и мархин бутт кхаба ма-безза кхаба а ца кхаьбна, шена геч ца дина хила волу аьлла. Ша элира тӀаккха цо и доӀа динчу хенахь амин аьлла. ШолгӀа ша хьалаваьллачу хенахь, шолгӀа шаг ша яьккхинчу хенахь, «بعد من ذكرت عنده فلم يصل عليك», Дала шен къинхетамах гена ваккхийла-кх, хьан цӀе яьккхинчу хенахь хьуна салават ца диллинарг, элира. Ӏовшалушний, само елашний, бусалба вежарий, Делан Элча хьахийначу хенахь салават дилла деза шуна. Жабраил-малико шозлагӀа цо хьалаваьллачу хенахь аьлча, хьо хьахийначу хенахь хьуна салават ца дина хила волуш волу стаг Дала шен къинхетамах гена ваккхийла аьлча, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, амин элира. КхузлагӀа ша хьалаваьллачу хенахь, Жабраил-малико элира: «Дала шен къинхетамах гена ваккхийла-кх, шен да-нана реза а дина, и да-нана бахьана долуш ялсаманен чу ца вахана хила волуш волу стагана», аьлла, ша элира-кх амин аьлла. ДоӀа деш верг мила ву те? Малаикашна юкъахь уггар лераме верг. Аса Далла гергахь малаикашна юкъахь уггар дукха деза хила долуш долу Жабраил-малик ду доӀа деш дерг. Амин олуш верг мила ву те аьлча, аса АллахӀ Дала кхоьллина хила долуш долу халкъах уггар везаниг, АллахӀ Дала уггар вазвина сийлахь волу элча ву-кх, صلى الله عليه وسلم. Цундела мархин баттахь марха даста мегар дац, мархин баттахь малвала а мегар дац, мархин баттахь кӀадвала а мегар дац, мархин бутт кхаба ма беза, кхаба безаш бу, и кхаьбчунна Дала гечдийр долуш ду-кх. Цундела Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьршинна хила долуш долу къамелехь, и мархин бутт кхаба ма беза, кхаба ца кхаьбна хила волуш волниг, цунна Дала къинхетамах шен гена ваккхийла аьлла доӀа дина хилча, хӀара мархин бутт вуно чӀогӀа ларбан безаш бу-кх вай, вуно чӀогӀа кхаба безаш бу-кх вай, дийнахь а, буьйсанна а, массо а агӀор ларбан безаш бу-кх вай хӀара. Цул тӀаьхьа Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан салават дилар моццал чӀогӀа вайна тӀедоьжна ду, эцу къамелехь хаар ду-кх, и Жабраил-малик оьгӀаз дахана, цо боху: «Дала шен къинхетамах гена ваккхийла, ай Делан Элча, хьан цӀе яьккхинчу хенахь хьуна салават ца дина хила волуш волу стаг», саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта, кхоалгӀаниг цигахь долуш долу пайда хӀун бу аьлча, шен да-нана реза дар, да-нана реза динарг бен ялсамане чу гӀург ца хилар, да-нана хьестар, царна гӀуллакх дар, царна оьшург дар, церан дог эцар. Эццахь ю ялсамане. Амма иза да-нана муьтӀахь ца хилла, царна Ӏеса хилла, царна чемаш а байина хила волуш волу стаг ялсамане чу гӀур волуш вац. АллахӀ Дала Къуръан чохь шен чирт ма делашний, шен декъашхо ма велашний аьллачу хенахь, даиманна тӀаьхьа гӀош хила долуш долниг да-нана муьтӀахь хилалашний аьлла ду шуна. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу къамелехь боху: «Шина зудчунна напха латтийнарг мила валахь а, иза ву-кх Делан дуьхьа, шина зудчунна напха латтийнехь а, и кхойкхур ву-кх, ялсаманин неӀаршкахула хьакхойкхур ву-кх иза: „Я ӀабдаллахӀ, хӀаза хайр, хӀара Делан лай дика Ӏамал ю, ахь еш ерг еза Ӏамал ю хӀара“», аьлла. «ومن كان من أهل الصلاة دعي من باب الصلاة». Ша дуьнен чохь ламазаш чӀогӀа деш и хиллехь, ламазаш дар тӀехь чӀогӀа и сутара хиллехь, и кхойкхур ву-кх эцу ялсаманенна, ламазан олуш хила йолуш йолу неӀарехула хьакхойкхур ву и шена чу вола аьлла. «ومن كان من أهل الجهاد دعي من باب الجهاد». Делан дин айбахьарчу къахьоьгуш эцу охӀланга и хиллехь, эцу неӀарехула чу кхойкхур ву иза. «ومن كان من أهل الصيام دعي من باب الريان». Ша марханаш кхабар Ӏибадат чӀогӀа долуш шега хилларг мила валахь а, иза Райян олуш хила йолуш йолу неӀарехула чу кхойкхур ву-кх. «ومن كان من أهل الصدقة دعي من باب الصدقة». Ша дуьнен чохь сагӀанаш дукха луш, эттахь къахьоьгуш хилларг мила валахь а, эцу сагӀа далар неӀарехула чу кхойкхур ву иза. Бохуш Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу ялсаманен неӀарш юьйцучу хенахь, эцу ялсаманен чу чувахар Ӏамалш юьйцучу хенахь, Абу Бакр Сиддикъас хаьттира цуьнга, цхьа ден-ненан мах хиларг, Делан Элча, аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эцу муьлхха неӀарехула кхайкхича кхачо-м яра, «فهل يدعى أحد من تلك الأبواب كلها؟» Ткъа ерриге неӀарш цхьатерра чу кхойкхур волуш цхьа а хир вуй хьан умматах аьлла хаьттинчу хенахь, вайн Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира: «نعم، وأرجو أن تكون منهم». Хир ву шен умматах хьо хиларе дог дохуш, эцу массо а неӀарехула чу кхойкхур волчарах. Эцу веза хила волуш волу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. Эцу веза хила волуш волу АллахӀ Дала мархин бутт кхаба ма безза кхаба тавфикъ а, собар, ийман лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله». Ай, ийман дина хила болуш болу шен лайш, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вай, шех кхералашний, шена муьтӀахь хилалашний, шена Ӏеса ма хилалашний. «ولتنظر نفس ما قدمت لغد». ХӀора хьажийла, шега валар а деана, дуьнен чохь долуш долу дахар, дуьнен чохь Ӏибадат дар шен дӀакхаьччул тӀаьхьа, ша кханенна хӀун кечдина хьажийла иза. «واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون». Юха тӀечӀагӀдеш боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, шех кхералашний, шена муьтӀахь хилалашний, шена Ӏеса ма хилалашний, аша мел деш хила долуш долу хӀума, аша мел деш хила долуш долу хӀума, гуччахь дерг, къайлаха дерг цхьатерра хууш, хезаш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون». Шу ма хилалашний АллахӀ Дела вицвинчарах. Шу ма хилалашний АллахӀ Дала даийтина хила долуш долу эцу Къуръанах, эцу исламах гӀопал хилчарах ма хилалашний. АллахӀ Дела виц ма велашний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша виц ма велашний. Шена муьтӀахь хилалашний, нагахь санна ша а вицвахь, ша шу а дицдийр ду шуна. Ша а вицвина хила болуш болу нах, уьш фесикъ нах бу боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Сийлахь волчу АллахӀ Дала хила ма-деза ийман лойла вайна, мархин бутт кхаба, хьал лера тавфикъ лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.